se tenait assis au bout de la table et nous impatientait par sa lenteur. On le voyait si vieux, tout ridé, misérable, que l'amour, peu à peu, fit place à la rancœur. Je le sentais partout, c'était là, dans ma tête. Il me suivait des yeux lorsque je travaillais. Il proposait de m'aider, maladroit, l'air tout bête. Il gênait notre vie, il gênait nos projets, le papé. Au bout de quelque temps, prétextant des vacances, je l'amenai là-haut, au flanc du Luberon. Tu seras bien, papé, tu verras la Durance du haut de la terrasse dans la grande maison. Ces maisons-là, papé, elles sont faites pour les vieux. Regarde, ils ont l'air tous bien heureux. Les vieux. Je l'ai laissé tout seul, pas très fier. L'air était encore chaud, pourtant je frissonnais. Et le chant des oiseaux voletant dans le lierre semblait dire à mes oreilles: qu'as-tu fait du papé? Les jours se succédaient, le travail me prenait, j'essayais d'oublier, de noyer mes regrets au fil des habitudes. Les souvenirs d'antan réclamaient le papé. De même, le Mistral qui rasait la garrigue pour venir s'écraser au butoir de la digue. J'entendais sans cesse cette voix dire à mon oreille: mais où est le papé? Chaque brin d'herbe, de thym, de lavande, de romarin me reprochait sans cesse l'absence de l'aïeul. Même le chant des sources dans ma tête criait: mais qu'as-tu fait du papé? Lentement, le remords envahissait ma vie. Je revenais m'asseoir où il s'était assis, sur le vieux pan de bois, près du puits, sous le chêne, et je laissais errer mes pensées sur la plaine. Je l'ai revu avant, lorsqu'il venait jusqu'au portail de l'école, chaque jour me chercher. Je courais, je sautais dans ses bras, je l'embrassais, tout doux, et tendrement nichais ma tête dans son cou. Il me portait, oh, un peu. Puis, ma main dans sa main, il ajustait son pas pour mieux suivre le mien. Il m'expliquait les bois, les cabris, les moutons, les abeilles dorées et les beaux papillons. Il cueillait au buisson des réserves de mûres et m'offrait les plus belles comme un trésor de choix. Il riait bruyamment de voir ma figure barbouiller des reliefs de ce festin de roi. Le soir, près de mon lit, il venait me bercer de chansons provençales, d'histoires de bergers, et je m'endormais heureuse de sa chaude présence, pleine de rêveries, d'amour et de confiance. Au fil des souvenirs, mon cœur, plein de pitié, s'est apaisé. Alors, j'ai repris le long chemin qui mène jusqu'à la grande maison. Retrouver le papé, lui demander pardon. J'ai tout simplement pris sa main, sans rien lui dire. Une larme brillait au milieu d'un sourire. Et cette fois, c'est moi, tout au long du chemin, qui ajustais mon pas pour mieux suivre le sien. Un papé, c'est précieux, c'est tant de souvenirs. Si vous en avez un, jusqu'au bout de ces jours, gardez-le près de vous.
Et quand il devra mourir, vous lui fermerez les yeux, dans un geste d'amour. Si aujourd'hui, par hasard, le chant des cigales me pose la question, tant de fois redoutée, je peux, le cœur joyeux, en digne provençal, répondre fièrement. Il est là, le papé.